Встречаем бурными аплодисментами самых знаменитых борцов! Гордость Республики Тыва, борцы по национальной борьбе хүреш! Республиканың база ат-алдарлыг мөгелери база Нияз Шыырак мөгелер база 310 база дүрзү күштүг мөгелери база үнүп келген база стадион долгандыр. Дээштиң бар чыдыр чаңныг ёзугаар. Монгуш Аяс Семис-оолович баштаан болза, 310 мөге болза, хүрежиринче белеткээн. Хүндүткелдиг болза, стадион болза долгандыр чыгышты үнүп келди. Бичимден мөге Монгуш Аяс. Чаан мөгелер Кара-Сал Эрес, Эртек Андрей, Арзылаң мөгелер Монгуш Маадыр, Куулар Чимис, Монгуш Амир, Түлүш Сайын-Белек, Куулар Алдын-оол, Онушку Алексей, Арзылаң мөгелеривис болгай. База ана Тываның күштүг начын мөгелери Седен-оол Ким, Монгуш Ай-Демир, Монгуш Алексей, Сынаң-оол Алаш, Монгуш Начын, Донгак Кайгал-оол, Семис-оол Апанас, Дүрбүчүк Буян, Монгуш Сылдыс, Ондар Аяс, Доңгаа Начын, Седис Сергек. 310 дүрзү күштүг республиканың база 100 чылдан аайы-биле база тураскаан, Россияда кады катышканнар 100 чылдан аайы-биле база тураскаан хүрешти база мөгелер база сүрдүк чараш дээйн эгелей берди. Аажок чараш оюн. Мөге салыкчылары тарадыр салып туруңар. Хүрештиң база баштайгы саннары эгелеп тур. Бир дугаар онаан база Тыва Республиканың чаан мөгези Хертек Андрей, Сүт-Хөл, бодунуң онаан чиигү-биле октааш, дараазында ийи дугаар ээлчегже кирип тур. Байырдан чедирип каалыңар, баштайгы тиилелгевис болгай-дыр. Чылды болза ат-алдарлыг Күчүтен, Чаан, Арзылаң мөгелеривис база хүрежин эгелеп тур. База бодунуң онаан Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Монгуш Маадыр чиигү-биле ышкаш база дараазында салгыы кирди. Шөлче хүрежири-биле чалап турар мөгелер. Мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем, ооң онаанда Монгуш Айдың, Сүт-Хөл кожуун, чалап тур. Эмчилерни база шөлче чалап тур. Куулар Адар Начын-оолович. По национальной борьбе хүреш Республики Тыва. Чалбай-оол Шолбан, Таңдының база аныяк мөгези, бодунуң база улуг акызы Куулар Чимитти октааш, дараазында салчы кирип тур. Аныяк. Хүрештиң ортузундан Күчүтен мөгези-биле база аныяк мөге хүрежип тур. Ында база мындыг улуг байырлалга база. Чаа, Тыва Республиканың күчүтен мөгези Монгуш Аяс бир дугаар база онаан октааш, дараазында залче кирди. Исполин Республики Тыва Аяс Монгуш. Күчүтен мөгевис Аяс Монгуш баштайгы онаан октааш, дараазында залче кирди. Ооржак Мерген бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирип тур. Победу одержал борец Арзылаң мөге Республики Тыва, Лев Республики Тыва, Түлүш Сайын-Белек. Шөлче хүрежирде Монгуш Алексей ургуду, ооң аразында Кенден Тарагат, Каа-Хем кожуун, чалап тур. Победу одержал борец звания Арзылаң мөге Республики Тыва, Лев Республики Тыва, Амир Монгуш. Чөөн-Хемчиктиң аныяк мөгези Ондар Херел бодунуң болза улуг арзылаң аксын октааш, дараазында залче кирип тур. Тыва Республиканың начын мөгези Седен-оол Ким бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирди. Эмчи дузазы херек-тир база шөлче. Эмчини чалап тур. Победу одержал начын мөге Республики Тыва Айдемир Монгуш, борец «Сокол» Республики Тыва. На поле приглашаются начын мөге Республики Тыва Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, Монгуш Айол, Сут-Хольский кожуун. На поле приглашаются начын мөге Республики Тыва Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, Монгуш Айол, Сут-Хольский кожуун. Шөлче хүрежирде Тыва Республиканың начын мөгези Седит Серген. Эрзин кожуун. Шөлче хүрежиринге чалап турар мөгелер: Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик, база Кызыл хоорайның мөгези Куулар Шолбан. Тыва Республиканың начын мөгези Семис-оол Лопатыс, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирди. Тыва Республиканың начын мөгези Муңгаан Начын, Кызыл кожуун, бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирди. Чын мөгези Куңган Начын, Кызыл кожуун, бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирзин. База Тыва Республиканың Начын мөгези, Улуг-Хем кожууннуң төлээзи Бүргүчүк Буян бодунуң онаан октааш, күрүне дугурунда огланыр. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Монгуш Начын. Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Сылдыс бодунуң онаан чиик-биле октааш, дараазында залче кирзин. Улустарның бо мында улустарның. Чаян Бийкем чалаптыр. База хүрежири-биле Тыва Республиканың Начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл. Ооң адаанда Монгуш Ринат, Каа-Хем кожуун, чалаптыр. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Ондар Сулан, Сыктывский кожуун. На поле вызываются Дылыш Элек, Есип-Хемский кожуун. На поле вызываются Доңгак Орлан, Өвүр, Ооржак Айдың, Сут-Хольский кожуун. Тыва Республиканың Арзылаң Начын мөгези Курак Александр, Сүт-Хөл, бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирзин. Күзенип болур, чаңгыс мастаавыс бо Наадым хүрежи болур. Ынчангаш база мөгелерниң база харыысалгазы улгадып, бүдүн чыл иштинде белеткээн база чаңгыс хүн маңаа келгештиң көргүзери дээр база кончуг улуг харыысалга болуп турар. Тыва Республиканың Начын мөгези Топпий-оол Эртене, Улуг-Хем, бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирзин. Аъш-чемин база таарып берип, спонсорлар, тренерлер база улуг ажыл база кылган, бөгүн база баштың түңнелин база мында көрүп орар бис. На поле приглашаются Одай Алдансай, Өвүр, Ооржак Эдиски, Сүт-Хөл. Доңгак Назын, Кызыл кожууннуң мөгези, бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирзин. Мөге салыкчылары, мөгелерни база бээр тарадыр салып көрүңер, стадион база долу, кайы-даа талазында база чон хөй-дүр. Тыва Республиканың Начын мөгези Доңгак Кайгал-оол бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирип тур. Доңгак Назын, Кызыл кожууннуң мөгези, бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирди. Одно из самых любимых спортивных состязаний с давних времён у тувинцев была борьба хүреш. Об этом свидетельствуют все сокровищницы народного фольклора: сказки, эпос, песни и пословицы. Тылган хүрешти болгай, Одай Алдын-Сай деп шыдалда, октавас кырынга барып дүшкеш, октадым дээр. Одай Алдын-Сай, Өвүр кожууннуң аныяк мөгези, бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирип тур. Одай Алдын-Сай дээрге аныяктар аразынга база наадымга шүглүп, бодунуң база бичежек дурт-сумунга чалынмас улуг-улуг мөгелерни, арзылаң начын мөгелерни безин бергедедип октап турар аныяк мөгевис-тир. База катап байырдан чедирип каалыңар, Одай Алдын-Сай, Өвүр кожуун. Изучая вещи, найденные при раскопках курганов, находящиеся на территории современной Тувы и Центральной Азии, учёные определили, что борьба хүреш была известна ещё в III, IV веках до нашей эры. Ооң ынаанда Дамдан Сугудай, Тос-Хол хоорайның мөгези чалап. Намчаа Сюрол, Эрзин кожууннуң мөгези, бодунуң ынаан ашкаш, дараазында эгелээш. Шөлче хүрежири-ле Монгуш Аңмалакчы, Улуг-Хем. Куулар Аңгыр база хүрежип турар. На поле вызываются Монгуш Алим, Сүт-Хөл, Доржукай Оттук, Овюрский кожуун. Бодунуң ынаан-даа Куулар Күзекчи бүгү чарыжын октааш, дараазында салче кирип тур. Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Монгуш Алим бодунуң 3 хире кудумчузун октааш, дараазында салче кирип тур. На поле приглашаются Саран-оол Эрел, Таңды. Надый Гапсо, Эрзин. Шөлче хүрежири-ле Кулай Аяс, Мөңгүн-Тайга, ооң ынаанда Болат-оол Кежик, Улуг-Хем. На поле приглашаются Монгуш Шолбан, Чөөн-Хемчик, Ооржак Меңги, Барыын-Хемчик. Оожум Топтуг Нома. Солун көрүлде кылыр, ынчангаштың ам артистер чеде бергеш, айлап бээрин дилеп тур бис. Артистер чеде бээрге, олуттарын чайлап бээрин дилеп тур бис, чүге дээрге бөгүн тыва чоннуң арны, тыва хүрешти төп каналдың база журналистери, корреспондентери тырттырып турар, ынчангаштың шупту-ла чараш көргүзүглер, чараш көстүр кылдыр чайлап бээрин дилеп тур бис. Победу одержал Ангар Сергек, представитель Сут-Хольского района. Мөңгүн-Тайга кожууннуң мөгези Кулай Аяс бодунуң ынаан октааш, дараазында салче кирип тур. Байырдан чедирип каалыңар, мөңгүн-тайгачылар бар бе? Кулай Аяс, Мөңгүн-Тайга кожуун. На поле вызываются Монгуш Айдың, Улуг-Хемский кожуун, Ажы-оол Аким, Овюрский кожуун. Сергелең, Чөөн-Хемчик, одержал победу. Бо бистиң мөге салыкчылар черле магниттиг-ле дөмей, чаңгыс бөлүглежир бис. Монгуш Мерген, Таңды кожуун, бодунуң ынаан октааш, дараазында салче. Шөлче хүрежири-ле Сарыглар Сергек, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Монгуш Артыш, Чөөн-Хемчиктиң мөгелерин чалап тур. Победу одержал Ооржак Айдың, Сүт-Хөл. Также победу одержал Куулар Аржан, Сут-Хольский кожуун. Победу одержал представитель Каа-Хемского кожууна Шарай Владик. Победу одержал Кежик Чугаш, Овюрский кожуун. Победу одержал Ондар Серик, Чөөн-Хемчик. Победу одержал Сарыглар Сергек, Сүт-Хөл. Победу одержал Сагды Херел, Эрзин. Победу одержал Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик. Салба! Черле салба! Кара-Чомнуң бир ынак мөгези. Кара-Сал аймактың мөгези алышкыны бээр берип. Ийе, хүрештиң ам бир кончуг чымыштыг үези ол дийин ам. Салган салыжы мөгелер шыыракталып. Ийе, мында маргылдааның кол судьязы. Телекамерада чүү-даа бар болза керек. Внимание, зрители, идёт приведение к После этих трёх схваток определятся 128 сильнейших спортсменов. Победу одержал представитель Улуг-Хемского кожууна Сереш Шолбан. Сереш Шолбан база октаан деп санаан. База Куулар Аңгыр, Өвүр кожууннуң октааш, дараазында 128 шыырак мөгени аразында кирип тур. Аажок чараш оюн. Поздравляю вас с праздником, с юбилеем, со столетием единения России и Тувы. Это событие произошло не случайно. Ещё в 17 веке здесь появились первые посольства России, первые грамоты о предоставлении подданства Российской империи датированы тем же временем. Не случайно здесь и долина царей скифов, здесь Бор-Бажын, здесь очень много того, чем может гордиться любая республика и любой народ, не только в России, а во всём мире. Здесь удивительный, добрый сердцем народ, талантливый народ. Мы никогда не забудем вклада Тувы в победу над фашизмом во времена Великой Отечественной войны. И, конечно, всегда будем помнить тех, кто возрождал нашу страну и вашу республику после военного лихолетья. Тува — это удивительный край, удивительная, замечательная, уникальная природа. Здесь и Саянские горы, и Енисей, множество озёр, рек, которыми можно гордиться и восхищаться бесконечно. Но здесь и огромные природные богатства, которые всем нам ещё предстоит освоить. Решим, всё преодолеем и победим. Во имя Тувы, во славу России! Хуу-Хол, укрепив свою мощь, Тува и Россия сквозь преграды идёт, устремляя грядущее взгляд. Как Бийхем и Каа-Хем обнялись в Енисее. Вот потомки древних воинов-богадуров, что веками народный дух поднимали, как знамя. Они дух предков своих, словно пламя. И воинский бог Сүлде всех зовёт! Продолжаем открытие чемпионата Республики Тыва по национальной борьбе «Хюреш», посвящённого столетию единения России и Тувы и столетию основания города Кызыла. На поле приглашается 17-кратный чемпион Наадыма Республики Тыва, Күчүтен мөге Республики Тыва, Күчүтен Исполин Республики Тыва, заслуженный мастер спорта России, двукратный чемпион мира, семикратный чемпион Европы, абсолютный чемпион Европы, чемпион Азии по борьбе самбо и впервые в истории российского сумо чемпион мира. Күчүтен мөге Республики Тыва! Его соперник Ондар Адый, Сүт-Хөл. На поле приглашается трёхкратный чемпион Наадыма Республики Тыва, мастер спорта международного класса по борьбе сумо, двукратный чемпион Европы, Чаан мөге Борис с титулом «Слон» Кара-Сал Эрес. Также приглашается победитель Барункинского кожууна по национальной борьбе «Хуреш», молодой борец Сая Айслан. На поле приглашаются Арзылаң мөге Республики Тыва Монгуш Маадыр-оол, борец с титулом «Лев Республики Тыва» Маадыр Монгуш. Также вызывается Монгуш Начын, Дзун-Хемчикский кожуун. Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва Эрес Кара-Сал. Чаан мөге Республики Тыва Эрес Кара-Сал. На поле приглашаются Арзылаң мөге Республики Тыва Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хемчик кожуун, борец с титулом «Лев Республики Тыва». Также приглашается Монгуш Артыш, Дзун-Хемчикский кожуун. На поле приглашаются борец с титулом «Сокол Республики Тыва», с государственным званием «Сокол Республики Тыва» Седен-оол Ким, Овюрский кожуун, и Ондар Херек, Дзун-Хемчикский кожуун. На поле вызываются Арзылаң мөге Республики Тыва Кутлуг Шамиль. Победу одержал 17-кратный чемпион Республики Тыва, борец с государственным званием «Исполин». Республики Тыва Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик Сая Айдемир, Барыын-Хемчик. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва, борец, государственный «Сокол» Кунгас, Начын, Кызылский кожуун, также Монгуш Айдың, город Кызыл. На поле приглашаются борец с государственным званием «Сокол» Республики Тыва Ондар Аяс, Дзун-Хемчикский район, Сандаков Айчурек, Улуг-Хемский. Очередную победу одержали Начын мөге Республики Тыва Монгуш Алексей и Монгуш Айдемир. На поле вызывается борец с государственным званием «Сокол» Республики Тыва Седи Сергей, Эрзин, Донгак Тензин, Авюрский кожуун. На поле приглашается борец с званием «Государственный сокол» Соян Сонам Тескем, Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл. На поле приглашаются борец с государственным званием «Сокол» Республики Тыва Ондар Руслан, Сүт-Хөл, Монгуш Айдыс, город Кызыл. Шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың Начын мөгези Куурак Александр, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Сонам Буян, Кызыл хоорайның мөгези, чалап тур. Мөге салыкчыларының кичээнгейинге мөгелерни шөлдүң ол-бо талазынче дөрт чүгү шуптузунче салып турарын дилеп тур бис. На поле вызывается в январе 1912 года Амгын Ноян первым обратился к русскому царю с прошением вхождения Тувы в состав России. Затем к нему присоединились хемчикский хамбо-лама Лобсан Чамзы, ноян Буян Бадаргы, а затем и другие правители хошунов. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Кирбичи Буян. Победу одержал борец с государственным званием «Сокол» Республики Тыва Курак Александр. Победу одержал Ондар Кайгал-оол, Сут-Хольский кожуун. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Очуржап Айдың, Чаа-Хольский кожуун, также Чаптый-оол Шолбан, Тандынский кожуун. На поле приглашается борец с государственным званием «Сокол» Республики Тыва Монгуш Андрей, Овюрский кожуун, и Салчак Аржан, Бай-Тайгинский кожуун. На поле приглашаются борцы Ооржак Айдың, Сут-Хольский кожуун, Мады Эртине, Пий-Хемский кожуун. Победу одержал борец с государственным званием «Сокол» Республики Тыва Ондар Руслан, Сут-Хольский кожуун. Также победу одержал борец с государственным званием «Лев» Республики Тыва Кара-Сал Седен-Очур, Сут-Хольский кожуун. Победу одержал Донгак Тензин. Победу одержал самый высокий... А, стоп, стоп. А, я падал. На поле вызываются самый высокий борец Кула Аяс, Мөңгүн-Тайга, Монгуш Алим, Сүт-Хөл. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Донгак Кайгал-оол. Также победу одержал Борец с государственным званием «Сулан Республики Тыва» Хертек Андрей. На поле приглашаются борцы: Сагаан-оол Херел, Тандынский кожуун, Михайлов Давид, Чаа-Хольский кожуун. На поле вызываются Ондар Аян-оол, Оверский кожуун. Күжүгет Вадим, Барун-Хемчикский кожуун. На поле вызывается Ондар Арсен, Чөөн-Хемчик, Хертек Меңги, Мөңгүн-Тайга. На поле приглашается Ондар Сергек, Сут-Хольский кожуун, Монгуш Айдын, Барун-Хемчикский кожуун. К вниманию гостей и жителей Республики Тыва. Завтра победу одержал борец с государственным званием «Сокол Республики Тыва» Седен-оол Ким. Также победу одержал Сандаков Айчурек, Улуг-Хемский кожуун. На поле вызываются Режим Чугаш, Оверский кожуун, Кыргыс Кадыр, Оверский кожуун. Ондар Валерий, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Серик Айдың, Улуг-Хем, чалап тур. На поле приглашается Даңгыт-оол Начын, Узун-Хемчикский кожуун. Ооржак Севир, Узун-Хемчикский кожуун. Победу одержал Ондар Арсен, Узун-Хемчикский кожуун. Победу одержал Кулаа Аяс, Мөңгүн-Тайгинский кожуун. Экер! Өвүр кожууннуң мөгези Куулар Аңгыр бодунуң октааш, дараазында салымче кирди. База Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ондар Сергек бодунуң адаан октаан. Победу одержал Ондар Валерий, Узун-Хемчикский кожуун. Ондар Чойган, город Кызыл. На поле приглашается Куулар Аржан, Сут-Хольский кожуун, Донгак Сылдыс, также представляет Сут-Хольский кожуун. Ой! Хайым, хайым! Өвүр кожууннуң мөгези Куулар Аңгыр бодунуң адаан октааш, дараазында салымче кирди. База Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ондар Сергек бодунуң адаан октаан. Победу одержал Ондар Валерий, Узун-Хемчикский кожуун. Хоорайның мөгези Ондар Чойган бодунуң адаан октааш, дараазында салымче кирди. Шаптыгын эйин аңаа болза Шагжы болуп, дөөпкүзетти. Улуг-Хем мөргүнүң мөгези Сегирээш Шолбан бодунуң онаан октааш, дараазында салче кирип тур. 300 ажыг. 300. 310. На поле приглашаются Огдай Алтынсай, Овюрский кожуун, Доңгак Давид, Овюрский кожуун. Кайым, кайым! Сүт-Хөл кожууннуң Доңгак Сылдыс бодунуң онаан октаан. Өвүр кожууннуң мөгези Огдай Чалын-Хая бодунуң онаан октааш, дараазында салче кирди. Оң талазында трибунада холуп калды. Өске улустар база мында манап тур. Беш дугаар салыг база адапталып тур эдир, сөстү арткан ийи эжеш мөгелерниң база хүрээниң соонда 64 шыырак бодунуң хүрээзинге кирген. Өдүнүң айызында. Чок, кемнен чыгады? Эрзинниң аныяк мөгези Маскар Баазан бодунуң онаан октааш, 64 шыырак бодунуң аразынга кирди. 18 харлыг оолдар аразынга мөңгүн медальды чаалап алган-дыр. Маскар Баазан, база байырдан чедирип каалыңар. 15 харлыг мөге болуп турар. Маскар Баазан, Эрзин кожууннуң аныяк мөгези. Монгуш Орлан, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези бодунуң онаан октааш, 64 шыырак мөгениң аразынче кирди. 17-кратный чемпион Наадыма Республики Тыва Күчүтен мөге, борец с государственным званием Исполин Республики Тыва Монгуш Аяс. И Куулар Амын-Болат, Сут-Хольский кожуун. На поле приглашается трёхкратный чемпион Наадымов Республики Тыва, Чаан мөге Республики Тыва Эрес Кара-Сал, Сут-Хольский кожуун. Также приглашается молодой борец из Эрзинского кожууна Баткар Базан. Шөлче хүрежиринге Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Монгуш Маадыр, ооң онаанда Ондар Сайгал, Сүт-Хөл кожуундан, чалап тур. На поле приглашаются Арзылаң мөге Республики Тыва Монгуш Амир, Сут-Хольский кожуун, и Монгуш Орлан, Зунхемчикский кожуун. На поле приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хемский кожуун. Также приглашается представитель Чаа-Хольского кожууна Кандан Вячеслав. На поле приглашаются Начын мөге Республики Тыва Седен-оол Ким, Овюрский кожуун, Шагжы Артур, Зунхемчикский кожуун. Шөлче хүрежиринге Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Айдемир, Кызыл кожуун, ооң онаанда Ондар Чойган, Кызыл хоорайның мөгези чалап тур. На поле приглашаются Начын мөге Республики Тыва Монгуш Алексей, Өвүр, Монгуш Меңги, Чөөн-Хемчик. База шөлче хүрежиринге Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Улуг-Хем кожууннуң аныяк мөгези Сандак Ай-Сүрек чалап тур. Шөлче хүрежиринге чалап турар мөгелер: Начын мөге Доңгак Кайгал-оол, Сүт-Хөл, Ондар Кайгал-оол, база Сүт-Хөл. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Монгуш Сылдыс. Также представитель Зунхемского кожууна Шагжы Болат. На поле приглашаются Начын мөге Республики Тыва Доңга Начын, Кызылский кожуун, Сирей Шолбан, Улуг-Хемский кожуун. Шөлче хүрежиринге Тыва Республиканың Начын мөгези Седи Сергек, Эрзин кожуун, ооң онаанда Эртине Очур-Матый, Ак-Довурак кожуун чалап тур. Мөге салыкчыларының кичээнгейинге шөлдүң ол чарыында магнитти сорунзаанче таадыргаштың, бүдүн шөлдү таадыр мөгелерниң салыгын база берип турар бис. Победу одержал Күчүтен мөге Республики Тыва Эс Монгуш. Победу одержал Чаан мөге Республики Тыва Андрей Хертек. Также победу одержал Ондар Кайгал-оол. На поле приглашаются Начын мөге Республики Тыва Монгуш Алексей, Өвүр, Монгуш Меңги, Чөөн-Хемчик. База шөлче хүрежиринге Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Улуг-Хем кожууннуң аныяк мөгези Сандак Ай-Сүрек чалап тур. Шөлче хүрежиринге чалап турар мөгелер: Начын мөге Доңгак Кайгал-оол, Сүт-Хөл. На поле приглашаются Начын мөге Республики Тыва Допей-оол Эртине, Улуг-Хем, Чамзы Чимит, Тес-Хемский кожуун. Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек бодунуң онаан октааш, дараазында салып кирипти. База Тыва Республиканың Начын мөгелери Семис-оол Апанас, Монгуш Сылдыс бодунуң онааларын октап алган. Шөлдүң ол чарыында магнитти сорунзаанче таадыргаштың, бүдүн шөлдү таадыр мөгелерниң салыгын база берип турар бис. Шынчы хүрежиринче чалап турар мөгелер. Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Андрей Өвүр, Аңгыда-оол Начын, Чөөн-Хемчик. Аңгыда-оол Начын, Чөөн-Хемчик. На поле приглашается Монгуш Шолбан, Гумбинский кожуун, Сагаан-оол Терел, Тандинский кожуун. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Чыржа Айдың. Монгуш Начын бодунуң онаан октаан, база Тыва Республиканың Начын мөгези Доңгаан Начын бодунуң онаан октааш, дараазында база Тыва Республиканың Шарай Владик, Ооржак Айдың. На поле приглашается Монгуш Шолбан, Гумбинский кожуун, Сагаан-оол Терел, Тандинский кожуун. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Чыржа Айдың. Ийе, мөге салыкчылар база бичии. Таңды кожууннуң мөгези Сагаан-оол Терел бодунуң онаан октааш. На поле приглашаются Алдар Сергек, Оолдар Сергек. Хүрең өң документ, паспорт чидирген кижи паспорт тутса эккээр болза, шаңнал бээр мен дидир. На поле приглашаются Дыдый-оол Саян, Чаа-Хөл, Ондар Седип, Чөөн-Хемчик. Дараазында салыкчы кирип тур. Шагчы Артур, байырдан чедирип каалыңар. Эзен-оол Улуг-Хем кожууннуң мөгези Монгуш Айдың бодунуң онаан октааш, дараазында салыкчы кирип тур. Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар Седип бодунуң онаан октаан. Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Андрей бодунуң онаан октааш, дараазында салыкчы. Кончуг чарыштың иштинден бадырлааш. Бер, бер, бер! Сценаның мурнунда улусту чайлап бээрин дилеп тур-дур. Сценалар хостала берген, көрүңер даан доо. Сценалар даан. Олуттар хостала берген. Мөгеңерни хей ап көдүрүңер хам, че. Атын адап, дугайдап турар. Ам база кирер, 3 дугаар. Буттары хей сөзү. Азып бас. Узун жере. Эли аюлу буттары yok. Чаа, тыва чоннуң ёзулуг кужуруг-хаанын арыннар чырып олур, көрдүңер бе? Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Андрей бодунуң онаан октааш, дараазында салгыжы. Кончуг чарашкы иштинден бадырдааш, Андрей Монгуш, Тыва Республиканың начын мөгези, Өвүр кожуунда дээр болду. Чоокта чаа Тайваньга болуп турган делегей чемпионадында болза хүлер медалын чаалап алган Монгуш Андрей, 85 чылдың мөгелер аразында Моңга. Байырдан чедирип каалыңар, Андрей болза бо чедиишкинде. Ондар Валерийни Ондар Валерийни чоннуң мөгези Чыраа-Кара Валерий дээр диди. Чугаалажып, ам чаа улус баштап келгеш. Арыг октап калды. Кайызы 32 шыырак мөгениң аразынче кирер деп чам бо кончуг бүгү мында. Эң бижээ он. Ийе. Рост. Өвүр кожууннуң аныяк мөгези Отай Алдызай бодунуң онаан октааш, 32 шыырак мөгениң аразынче кирип тур. Байырдан чедирээли, Отай Алдызай. Чүү орта кижи, 18 харлыг аныяктар аразынче шүглүп чыдар деп бодаар-дыр. Чии, хелдиивис бе, че? Ам чалдай бээр адам төмпек туруп бээр кижи азы. Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези бодунуң онаан октааш, 32 шыырак мөгениң аразынче. Ондар Сергек, Сүт-Хөл. Аажок чараш оюн. Четвёртый круг чемпионата Республики Тыва, посвящённый Наадому, посвящённый столетию единения России и Тувы, столетию основания города Кызыла. Начинается четвёртый круг. 32 борца остались. Под ваши бурные аплодисменты на поле приглашается 17-кратный чемпион Республики Тыва, күчүтен мөге Республики Тыва Монгуш Чайыс. Его соперник Шагжы Артур, Дзун-Хемчикский кожуун. Также на поле приглашается трёхкратный чемпион наадымов Республики Тыва, Чаан мөге Республики Тыва Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл. Также приглашается Ондар Седип, Дзун-Хемчикский кожуун. На поле приглашаются борец с государственным званием «Слон Республики Тыва», Чаан мөге Республики Тыва Хертек Андрей, Сүт-Хөл. Его соперник Ондар Сергек, Сүт-Хөл. На поле приглашаются борец с государственным званием «Лев Республики Тыва» Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хемский кожуун, и Ооржак Айдың, Сут-Хольский кожуун. Шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Айдемир, Кызыл кожуун, ооң ынаанда Сагаан-оол Херел, Таңды кожуун, чалап тур. Республиканың Начын мөгелери Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, база Монгуш Андрей, Өвүр кожуун, чалап тур. Монгуш Салдас, Чөөн-Хемчик, Монгуш Андрей, Өвүр кожуун, чалап тур. Ийи Начын мөге таваржы эгелей берген бо. На поле приглашаются Начын мөге Республики Тыва Бүргүчүк Буян, Улуг-Хем, и Куулар Андыр, Овюрский кожуун. Шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың Начын мөгези Доктуй-оол Эртине, Улуг-Хем, ооң ынаанда Тыва Республиканың Начын мөгези Седи Сергек, Эрзин кожуун, чалап тур. На поле приглашаются борцы с государственными званиями «Сокол Республики Тыва» Коңгаар Начын, Кызылский кожуун, Очуржап Айдың, Чаа-Хольский кожуун. Встречаем бурными аплодисментами Начын мөге Республики Тыва. База шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың Начын мөгелери Ондар Руслан, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Тыва Республиканың Начын мөгези Буурак Александр, Сүт-Хөл, чалап тур. Айдың! Мөге салыкчылары мөгелерин ипчи бээр, шөлче тарадып салып, кончуг кичээнгейлиг болза көрүп турарын база дилеп тур бис. Тарадып салып турлар мөге салыкчылары. Мөге салыкчыларының бээр хөлегелиг талазынче, сериин талазынче, шөлдүң сериин талазынче чалаар, мөгелер чалаар деп тур бис. Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирди. Тыва Республиканың күчүтен мөгези Монгуш Аяс бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирди. Начыннар, арзылаңнар бо кылдада таваржы эгелээн кижи чонувус. Ийе, тартым шүглүр. Өөрээш бичии чалгыйгаап-даа алгар ам, чаа. Ош! Чалгыг эгелээн туруп алган күчүтен мынча кежик үлеп тур кижи. Чаа. Чазак трибуназының оң талазындан эгелеп алып, элээн күш кирип алган көрүкчүлерни эгелей бээр, чаа. Бир, ийи, үш! Барды, барды, барды! Бо келди! Бо келди! Тыва Республиканың чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, бодунуң онаан Республиканың начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл, бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирип тур. Улуг-Хем кожууннуң аныяк мөгези Монгуш Айдың бодунуң 11 шыырак начын мөге акызын октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирип тур. Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун. Улуг улустар аразында Европа чемпиону, тыва хүрештерде база элээн база ындыг шыырак мөгелер аразында кирип турар аныяк мөге. Бежикси Чугаш, Өвүр кожууннуң мөгези, бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөге аразынче кирип тур. Бежит Чугаш. Улуг акызын, аслан мөге Маадыр Каваашты октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирип тур. Байыр-даа чедирип каалыңар, аныяк мөгевиске. Бежит Чугаш. Тыва Республиканың начын мөгези Бүргүчүк Буян, Улуг-Хем, бодунуң онаан октааш. Также видите, борцы, которые одолели своего соперника, берут национальные Хүреш мында шыңгыырап, конаглар база тыртып орар. Тыва Республиканың чаан мөгези Андрей Хертек, Сүт-Хөл, бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирди. Борец с государственным званием «Слон Республики Тыва» Андрей Хертек, одержав победу, переходит в следующий круг. Судья Владимир Павлович база деңге дүштү деп санап турар. Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Сылдыс бодунуң онаан октааш, дараазында залче кирди. Бо ийи мөгевис болза кончуг чараш, дүрген хүрештиг, идээ болза көшкүн чоннар хүрежинге болза Кайы-даа шүглүп турган 85 мөгелер аразынга мөгелер болгай. Бо-даа. Вниманию гостей и жителей Республики Тыва позвольте огласить список. Победу одержал борец с государственным званием «Лев» Республики Тыва Монгуш Амир. Победу одержал борец с государственным званием «Сокол» Республики Тыва Монгуш Айдемир. Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Айдемир бодунуң адаан октааш, дараазында салгыже кирди. По жребию. Победу одержал Кулай Аяс, одолев своего титулованного соперника. Кулай Аяс дараазында салгыже кирди. Начинаем пятый тур, пятый круг. Первый чемпион мира по борьбе сумо, 17-кратный чемпион Республики Тыва, күчүтен мөге Республики Тыва Монгуш Аяс, Кызыл-Эске кожуун. Бурдами аплодисментами приветствуем борца с государственным званием «Борец Исполин» Монгуш Аяс. Его соперник в этом круге Кулай Аяс, Мөңгүн-Тайга. Ынчангаш база аныяк мөгелерге хей киирип, байырдан чедирип каалыңар. Ат кедиинде чоокшулап орар аныяк мөгелер. Сес шыырак мөгениң аразынче кирерге, бир дугаар мында Начын ат күүседиринче баштайгы базымнары. В число 16 борцов вошли борцы, которые ещё не достигли государственных званий «Сокол». Если они проходят этот тур, они получают возможность достичь государственных званий. Среди 16 борцов победу одержал борец с государственным званием «Лев» Республики Тыва Кара-Сал Седен-Очур. Своим коронным приёмом, приёмом победу одержал Начын мөге Республики Тыва Очуржап Айдың. Шулаар аргазын ажыглааш. Анаа хүрээниң ээзи Куртчу. Победу одержал боец с государственным званием «Сокол» Республики Тыва, Начын мөге Республики Тыва Монгуш Сылдыс. Раньше, во времена, сказочные времена, тувинцы боролись в течение 60 дней, 2 месяцев, в течение 90 дней, 3 месяцев. И в наше время Тувинская федерация национальной борьбы «Хүреш», чтобы Интрига всё больше. Люди ждали этого дня целый год. Нервы на пределе. Владимир Михайлович, решает спорные моменты. Одержав победу над своим титулованным соперником, следующий тур проходит Начын мөге Республики Тыва Мурат Александров. Курак Александр. Дараазында салчы тур. Сүт-Хөл кожуун. Байырдан чедирип каалыңар. Курак Александр, Сүт-Хөл. По результату жребия преимущественный захват у нетитулованного борца, борца, который не имеет государственных званий, Кижик Ачугаш. Его соперник борца с государственным званием «Слон Республики Тыва». Победу одержал Кижик Ачугаш. Шаңналче кирген мөгелеривис. Тыва Республиканың күчүтен мөгези Монгуш Аяс. Для исполнения ритуального танца тевир приглашаются борец с государственным званием «Исполин Республики Тыва» Монгуш Аяс, борец с государственным званием «Слон Республики Тыва» Кара-Сал Эрес, борец с государственным званием «Борец-лев» Кара-Сал Седен-Очур, борец с государственным званием «Борец-лев» Түлүш Сайын-Белек, борец с государственным званием «Сокол Республики Тыва», борец-сокол Монгуш Чылдыс, борец с государственным званием «Сокол Республики Тыва», Начын мөге Республики Тыва Курек Александр, борец с государственным званием «Сокол Республики Тыва», «Сокол Республики Тыва», Начын мөге Республики Тыва Очуржап Айдың и борец, не имеющий государственных званий, который одолел слона, Кежик Ончугаш. Бурными аплодисментами! Встречаем самых сильных борцов Республики Тыва. Республики Тыва Монгуш Аяс, Кызылский кожуун, и Кежик Ончугаш, Овюрский кожуун. И Начын мөге Республики Тыва Очуржап Айдың. На поле приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва Кара-Сал Седен-Очур. Его соперник Начын мөге Республики Тыва Курак Александр, Сүт-Хөл. На поле приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва, борец с государственным званием «Борец-лев Республики Тыва» Түлүш Сайын-Белек, Эсхемский кожуун. И Начын мөге Республики Тыва, борец с государственным званием «Борец-сокол Республики Тыва» Монгуш Сылдыс, Дзун-Хемчикский кожуун. Дөрт чигин мөгелер санап болза, мөге салыкчыларындан күштүг белеткеп-тир бис. Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва, борец с государственным званием «Борец-лев Республики Тыва» Түлүш Сайын-Белек. Түлүш Сайын-Белек база анаа октааш, дөрт шыыр шаппагның аразынче кирди. онаан октааш, күрүне чонун долгандыр девип тур. Байырдан чедирип каалыңар, Эрес Кара-Сал, Сүт-Хөл кожуун. Республики Тыва. Борец с государственным званием Исполин Республики Тыва Монгуш Аяс. Республиканың күчүтен мөгези Монгуш Аяс бодунуң онаан октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынга кирип тур. Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва, борец с государственным званием борец Лев Республики Тыва, Хараскыл Селен-Очур. Слово предоставляется главе Республики Тыва Шолбану Валерьевичу Кара-оолу. Хүндүлүг чонум, силерге байырлал-биле Тыва чазактың өмүнээзинден болза чүгле экини күзевишаан, ол-ла чок каң-кадыжылдыг, бот-боттарыңарны деткижип чорууруңарны, улуг кижини улуг деп хүндүлеп, бичии чаштарывысты болза мурнувусче идип, деткип чоруурун болза силерден дилээр-дир мен. Бо хүнгү байырлалывыс-биле, хүндүлүг чонум, силерни катай өөрүп тур мен. Награждение государственной награды Республики Тыва. Указ главы Республики Тыва. В развитии Республики Тыва и в честь столетия единения России и Тувы наградить орденом Республики Тыва Даши Намдакова. Дашинима Бальжинимаевича Намдакова. Ам черле 100 чылдың төөгүзүн төөгүп турар улус болганывыста, дөрт борбак хүрес артып калды. Силерге болза шиитпирни болза чугаалап каайн. Бо хире кончуг күчүтен мөгевис дөрт мөгениң аразынче тевип калды. Ол дээрге ёзулуг алдар-дыр. Ынчалза-даа чүү дээр ийик бо, Мөгениң майы кадырып дээр бе? Черле болза Күчүтен мөгени октап алган, мөгеге болза Күчүтен аътты болза чөп тутсуп болган-дыр бис. «Арзылаңнар, арзылаңнар» тиилевилер болза чаан мөге чөп болбас деп. Чүге дээрге болза 100 чылдың төгүс Улаан бээр болза мындыг. Чаан мөгевис беш катап республикага тиилээр болза, ынчан Күчүтен мөге деп. Бистиң болза Кара-Сал мөгевис үш катап тиилээн болдур ийин. Ынчап кээрге болза, бир-ийи дээштиң болза Күчүтен-биле бистиң чаан мөгевис Кара-Сал үнүп кээр чүве болза, ийи чылдың болза, бо чылда 100 чылды төөгүп турар үевисте, ийи чыл эвес, чаңгыс чылды чөп кылып болбас деп бис дөрт дугаар тиилеп алган. Ол баштай бир дугаарында алгыржыптыңар. Оон соонда чок дээр кижилер алгыржыптыңар. Оон соонда дыңнап көрээлиңер. Кым ийе дээр? Ам кым чок дээр? Чаа, болза чаа шиитпирлеп алды. Беш катап тиилээн кижи че Күчүтен болур. Ам дээрге Кара-Сал үш катап тиилээн, бо хүн тиилеп аар болза, дөрт дугаар болур. Бо хүн тиилеп шыдавас болза, Күчүтенивис ол-ла хевээр Күчүтен кылдыр, оон-даа бедик кээр деп бис. Также учреждены специальные призы Министерства по делам молодёжи и спорта Республики Тыва. Награждается Шагжы Болат за самый лучший, за самое лучшее исполнение ритуального танца «Перуй». Танец. Дави, дави, дави! Дави, дави, дави! Дави, дави! Дави, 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 дави! Кончуг-даа чараш девиг. Также награждается за лучшую технику в чемпионате Республики Тыва по национальной борьбе «Хүреш», посвящённом столетию единения России и столетию основания города Кызыла. Награждается Кыргыс Экер за лучшую технику. государственным званием спортсмен Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, трёхкратный чемпион натмов Республики Тыва. Также приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва, чемпион натма Республики Тыва Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл. Дөрт мөгевисти шөлче чалап үндүрүп алдывыс. Дөрт мөгениң эң күштүг бо хүнде, бо маргылдаада дөрт арзылаң мөгениң хүрежи кончуг кичээнгейлиг. Көөр, шаңнал-макталдарны база көдүр көөр база чондан улуу-биле дилеп тур бис. База стадионнуң база дөрт эжии чылгы ажып, улуг-биче чонувуска база мынча чедирип, далашпайн база шаңналдарны көдүр көрүп алгаш, тарап чоруур болзун деп. В финал выходит Чаан мөге Республики Тыва, борец с государственным званием, борец-слон Республики Тыва, Кара-Сал Эрес. Приглашается Чаан мөге, борец с государственным званием борец «Слон» Республики Тыва. Кара-Сал Эрес! Также приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва, борец с государственным званием борец «Лев» Республики Тыва, Күлүш Сайын-Белек. Напоминаем, что Арзылаң мөге Күлүш Сайын-Белек впервые. Во второй раз остаётся в финале схватки. И вот награждение, самая главная награда. Toyota RAV4. За второе место Лада Гранта. База стадионнуң төл бежиктери ажып, дыңнал-макталды болза өндүр көрүп, эр чугаалаанывыс кончуг чараш чылды кылып каан болза, мактал бижиктер база чемпионнуң шүген дүжүлдешкен 3-4-че кирген мөгелерниң база бажааларын база бижип каан сөстерин база чараш сөстерин көндүр дыңнап көрүп ап. Бижиктеривисти база төндүр, йөрээл бижиктерин база төндүр көөрүн база дилеп турар-дыр бис. Черле шөлче. Уюктардан көргүзер болза. До этапа военной схватки, до этапа военной схватки остаётся 3 минуты. Этап хончу. До этапа хончу остаётся 3 минуты. Тартпай, тартпай, талашпа! Ай, ай! Калды! база йөрээп тур бис.